aha hari ku munota wa 66 w'igice cya kabiri ubwo ikipe ya APR FC bari bamaze kuba babikamo igitego cyabo cya mbere cyatsinzwe na Jibril Watara watanze ibyishimo ku bafana ndetse n'abayobozi b'ikipe ya APR, ariko ibi ntibyatinze dore ko ku munota wa 98 uyu yitwa Nsabimana aka Zizu ukinira ikipe ya Police FC yaramaze kuba nawe yishyura iki gitego ku ruhande rw'ikipe ya Police FC, biba igitego kimwe kuri kimwe. Yahise anahabwa ikarita y'umutuku kubera ukuntu yayagaye nyuma yo gutsinda iki gitego. Turi muri Rwanda Premier League 2025-2026 turi ku munsi wa 21 w'imikino, aho iyi kipe ya APR ihise iza ku mwanya wa mbere n'amanota 39, hanyuma ikipe ya Al Hilal ikaba iza ku mwanya wa kabiri n'amanota 38, ikaba izigamye imikino 4. Ikipe ya Police FC iraza ku mwanya wa 4 ikaba ifite amanota 35, ikaba izigamye umukino umwe. Ku mwanya wa gatatu turasanga Mereki ifite amanota 37, ikaba izigamye imikino 2. Ni mu gihe ikipe ya Kiyovu Sport iri ku mwanya wa 5 n'amanota 32, ikaba izigamye umukino umwe. Ikipe ya Rayon Sport ku mwanya wa 6 ikaba izigamye imikino 2, naho Mukura Victory Sport iri ku mwanya wa 7 n'amanota 31, ikaba izigamye umukino umwe. Reka ngushimire nkubwire ngo warakoze cyane udahwema gukurikira ibiganiro byacu uko bwije nuko bukeye. Yari derby ikomeye cyane, yari derby y'amakipe y'umutekano hano mu Rwanda, aho aya makipe akunze guhangana, aho rwari rwabuze gica hagati y'ikipe ya APR FC ndetse n'ikipe ya Police. N'umukino wari ukomeye cyane, aho mu rukerera rwo kuri uyu munsi w'itariki ya 20 Gashyantare 2026 uyu nguni CDS General Mubaraka Muganga aho yasuye iyi kipe ya APR akayibwira ko ashaka amanota 3, igomba gukora ibishoboka byose igakina hasi hejuru ariko ikavana amanota 3 imbere ya Police. Ni mu gihe ku rundi ruhande rw'ikipe ya Police nabo bari bakaniye uyu Ben Musa n'abayobozi bandi bareberera iyi kipe ya Police FC, nabo imyitozo bari bayigeze kure, bari kwitegura iyi kipe ya APR bashaka kuyikuraho amanota 3, ariko siko bije kwa bigenda. Umusifuzi Ishimwe Claude aka Cucuri ahushye mu ifirimbi ati ni igitego kimwe kuri kimwe, amanota barayagabanye ni nota 1-1. Uyu munsi ntabwo wari umunsi woroshye. Iyi kipe ya Police FC yahuye n'ikipe ya APR, uranabyibuka ko dusubiye mu gikombe cy'intwari cya 2026 icyo gihe ari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 2 2026, ikipe ya Police FC yari yahuye n'ikipe ya APR, umukino ukaba wararangiye ari igitego kimwe kuri kimwe, bari nako bahise binjira muri penalite. Icyo gihe ikipe ya Police FC igatsinda penalite 7-6 z'ikipe ya APR. Uranabyibuka kandi ko rwari rwabuze gica mu mapenalite n'ubundi, aho ikipe ya APR yari iri kwinjiza penalite, ikipe ya Police nayo ikinjiza iyo penalite, kugeza ubwo ikipe ya Police FC yaje kuba yinjiza penalite 7 kuri penalite 6 z'ikipe ya APR, nuko ikipe ya Police FC itwara igikombe cy'intwari 2026 gutyo. Urabyibuka ko Ronald Sekiganda yahushije penalite n'umupira yarateye basa n'abamuhatira atabishaka, dore ko atanamenyereye mu gutera amapenalite. Uyu mugabo akaba akomoka no mu gihugu cya Uganda. Uranabyibuka kandi ko ku ruhande rw'ikipe ya Police FC icyo gihe uyu yitwa Zidane nawe yaje kuba ahushya penalite ku ruhande rw'ikipe ya Police FC. Sinzi ibyo yagombaga kubwira iyi kipe ya Police FC abayirebera ndetse n'abayobozi bayo nka kapiteni kugira ngo ahushe iriya penalite, cyangwa se sinzi ibyo ari kubwira urubyaro rwe ubwo yahushaga iriya penalite igihe yarimo yisobanura n'ikipe ya APR. Kuri uyu munsi rero urabyumva ko ikipe ya APR FC yari yakaniye bavuga ko batakongera gutobwa n'ikipe ya Police FC, ngo bagombaga kuba bayikanira bakayikuraho amanota 3 bakihimura uriya munsi w'intwari
igihe yabatwaraga igikombe cy'intwari 2026. Siko bije kuba bigenda rero nuko nguko birangiye amanota barayagabanye. 11 babanjemo ku ruhande rw'ikipe ya Police FC, nimero 18 ni Patience wari mwizamu, nimero 17 ni Udahemuka, nimero 27 ni Eric, nimero 4 ni Yakubu, nimero 7 ni Kirongozi, nimero 19 ni Pichu, nimero 8 ni Leonard, nimero 21 ni Kwitonda, nimero 40 ni Exoni, nimero 30 ni Elijah Enahi. Hanyuma ku ruhande rw'ikipe ya APR umutoza Abdurahim Tarebu abo yaje kuba yifashisha mu izamu harimo Adolphe Hakizimana warambaye nimero 32, Krema Nige nawe wambaye nimero 17, Yunusu nimero 28, Bugingo nimero 15, Byiringiro nimero 18, Sekiganda Ronald nimero 19, Ruboneka Bosco ari nawe wabaye kapiteni nimero 27, Dawo nimero 8, Jibril Watara watsinze igitego cya mbere cy'ikipe ya APR FC nimero 10, na Mugisha wari wambaye nimero 11, na William Togmeri umugabo w'umunyakote d'Ivoire wambara nimero 35 mugongoni. Umukino utangira wabonaga ko amakipe yombi arimo arashaka ibitego ku mpande zombi, ariko ikipe ya Police FC igakina idefanda kuko ikipe ya APR yageze kenshi imbere y'izamu ry'ikipe ya Police FC igahusha ibitego, dore ko nk'ubwo ngubwo ku munota wa 15 uyu mukinyi witwa Barafinda yahushije igitego cyari cyabazwe ku munota wa 15 hari mu gice cya mbere, aho yateye ishoti riragenda arica hejuru y'izamu. Icyo cyari igitego cyabazwe ku ruhande rw'ikipe ya APR. Ku munota kandi wa 20 w'igice cya mbere ikipe ya APR n'ubundi bahushije igitego, ni igitego cyari giturutse ku ishoti ryatewe na William Togmeri wambara nimero 35 mu mugongo, aho yateye umupira atunguye umuzamu w'ikipe ya Police Patience wambara nimero 18. Hanyuma uyu Patience ku bw'amahirwe umupira ukubita umutambiko cyangwa se ukubita poto, nuko igitego cy'ikipe ya APR bakibura gutyo. Ku ruhande rw'ikipe ya Police FC nabo bateye amashoti abiri yari akomeye cyane, aho nabo bageragezaga gutera mu izamu ry'ikipe ya APR. Nabo tugiye kureba ku ruhande rwabo ni amashoti yagombaga kuvamo ibitego bibiri. Icyo gihe umukino waje kuba urangira ari ubusa ku busa, ariko ku mpande zombi hari amashoti twavuga ko yari yabazwemo ibitego 2-2. Bagarutse rero mu gice cya kabiri ikipe ya APR FC yakomeje gusatira igira ngo ibikemo hakiri kare igitego, ariko ikipe ya Police FC iranga yibera ibamba. Ku munota rero wa 66 ikipe ya APR FC baje kuba batsinda igitego, ni igitego cyatsinzwe na Jibril Watara. Uyu akaba yafunguye amazamu ku ruhande rw'ikipe ya APR atsindira ikipe ya APR igitego. Ni ibyishimo yari amaze kuba atanga kuri uyu CDS General Mubaraka Muganga, ni ibyishimo yari amaze kuba atanga kuri uyu mutoza Abdurahim Tarebu n'abandi bayobozi bareberera iyi kipe ya APR FC. Ibi rero ntibyatinze ku munota wa 98 turi mu minota y'inyongera, uyu Nsabimana aka Zizu yaje kuba atsinda igitego cya Police, ahita yishyura igitego bari babatsinze ku munota wa 66. Yaje no kuba ahabwa ikarita y'umutuku kubera gusamara cyangwa se kubera kuyagara nyuma y'uko yari amaze gutsinda iki gitego. Byamurenze nawe ntiyabyumvaga uburyo atsinze iki gitego akishyura iyi kipe ya APR yari maze kuba ibakura amanota 3 nk'uko byari byamaze kuba bibarwa mu minota 90 isanzwe y'umukino. Nuko amaze gushiramo icyo gitego niko kuyagara. Uyu rero Ishimwe Claude aka Cucuri nta kindi yaje kuba akora, yaje kuba amuha ikarita y'umuhondo ya kabiri, yahise ibyara ikarita y'umutuku, dore ko n'ubundi yari yahawe ikarita y'umuhondo mbere mu mukino. Ibi ngibi rero bitumye ikipe ya APR ku rutonde rw'agateganyo rwa Rwanda Premier League 2025-2026 iza ku mwanya wa mbere n'amanota 39. Ikipe ya Al Hilal ikabiri ku mwanya wa kabiri n'amanota 38, kabizigamye imikino 4.
ikipe iza ku mwanya wa gatatu ni Ari Merek ifite amanota 37 ikaba izigamye imikino 2. Ku mwanya wa kane haraza ikipe ya Police FC n'amanota 35 ikaba izigamye umukino umwe. Hanyuma ku mwanya wa gatanu haraza Kiyovu Sport n'amanota 32 ikaba izigamye umukino umwe. Ku mwanya wa gatandatu haraza ikipe ya Rayon Sport n'amanota 32 ikaba izigamye imikino 2. Naho Mukura Victory Sport iri ku mwanya wa karindwi n'amanota 31 ikaba izigamye umukino umwe. Nuko nguko byari byifashe kuri uyu munsi wa 21 wa Rwanda Premier League 2025-2026 umukino wahuzaga ikipe ya APR n'ikipe ya Police FC. Yari derby y'umutekano aho umukino urangiye amanota bayagabanye, n'umukino wabereye kuri Kigali Pele Stadium. Reka ngushimire nkubwire ngo wakoze cyane udahwema kubana natwe, ngushishikarize gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe. Bye bye.